السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله كل نعمة من الله. ما شاء الله الخير كله بيد الله. ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي فضل الإنسان بالعقل والتفكر، وجعلهما سبيل السعادة لمن أنفق وأشكر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العظيم. Yang kami hormati, yang kami muliakan, unsur pemerintah yang hadir, tokoh pendidik, panitia masjid At-Taufik ini sekaligus tokoh pendidik kita, para ibu guru yang hadir pada kesempatan ini, yang kami hormati petugas syara, imam yang hadir, yang kami hormati tokoh adat, tokoh budaya, tokoh masyarakat, majelis taklim yang hadir, jamaah Masjid At-Taufik dan jamaah masjid yang lain yang hadir pada malam hari ini, yang tidak bisa sebutkan satu persatu, kesemuanya kami hormati. Jamaah mulia yang dimuliakan Allah, sebelum saya lanjut, meloka makkutana. Sehat manemmuki? Alhamdulillah. Pertanyaan kedua, pura manemmuki manre wenni? Sudah. Kenapa saya tanya? Maka rejji pangajari nawe narekko malupui. Menceramai orang lapar itu, maka rejjing. Magai, lengngi naita, lengngi nanawai. Makanya narekko to purna manre, alhamdulillah. Iko messo manenni tu, dena gai nawa-nawai. Dena nengngerangi telloe, dena nanawai sokkoe, dena gaga. Fokus mendengarkan ceramah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kita peringati malam ini adalah sosok Nabi yang di dunia memberikan cahaya kepada kita semua, yaitu cahaya keislaman. Ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai nanti di akhirat, lettu matu ku akhirat narewangengi. Jadi bukan hanya di dunia ini, lettu matu ku akhirat. Makanya berbahagialah kita ini, dena gaga pada upetta mancaji ummaki okko Nabi Muhammad. Banyaknya orang ingin sekali melo mancaji umma ko Nabi Muhammad. Ada nabi yang ingin sekali mancaji umma ko Nabi Muhammad. Deni palalo ko Puang Allah Ta'ala. Niga asenna ro nabi ro? Asenna Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ingin sekali dan minta kepada Allah, "Ya Allah, jadikan saya umat Nabi Muhammad." Tapi deni palalo ko Puang Allah Ta'ala. Seorang nabi ini. Tapi engka seddi nabi ipalalo mancaji umma. Diberikan kesempatan mancaji umma ko Nabi Muhammad. Nabi ini. Niga iyaro? Iyanaritu Nabi Isa alaihissalam. Wattunna melo yuno Nabi Isa, dia mendapatkan fitnah. Gangkanna ipappolo-polo cikku koro. Iya. Ternyata yang disalib itu bukan Nabi Isa, tapi pada-pada mi tappana. Siapa yang disalib itu adalah yang diserupakan mukanya, tapi bukan Nabi Isa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, bal rafa'ahu. Ketika difitnah akan dibunuh, Nabi Isa diangkat ke langit. Ipenre okko langi. Langit keberapa? Siapa yang tahu, anak-anakku? Langit keberapa nonroi? Langit, ya, langit kedua. Okkoro monro langit kedua. Nanti akhir zaman, narekko macawe kama lino, nanti turun Nabi Isa. Aga napegau? Berdakwah. Seperti ini, berdakwah. Sampai ketika meninggal, dia dikuburkan dekatnya kuburan Nabi. Jadi sekarang ini tuh dipersiapkan, ada di dekatnya kuburan Nabi itu, dipersiapkan nanti kuburannya Nabi Isa alaihissalam. Makanya di mana ki hadir, dena gaga pada upetta. Berbahagialah kita ini mancaji umma ki okko Nabi Muhammad. Aga naseng Nabitta, "Tuba liman amana bi, liman ra'ani wa amana bi." Maka Nabitta, dena gaga pada upa orang yang melihat saya, naitaka, kemudian dia beriman kepada saya. Niga tau iyaro naita Nabitta? Para sahabat. Para sahabat melihat Nabi dan beriman kepada Nabi. Itu sidi, dena kanirita Nabi Muhammad. Maga taunna, maga tappana, maga tanja-tanjana, maga jokka-jokkana, dena kanirita. Tapi kita beriman. Maka Nabitta, "Wa tuba, wa tuba." Tiga kali Nabi mengatakan itu. Tuba, maupa ladde, beruntung sekali. Dena gaga pada upa orang yang beriman kepada saya, kata Nabi. Dena kanaitaka. Siapakah itu? Idi maneng nai. Ibanna to Macora Walie. Idi maneng to Sidrap ye. Idi maneng nai. Orang Indonesia ini. Itu Indonesia itu jauh sekali dari Arab. Maka bela. Idi pole Tana Maraja, siaga tata makkapala luttu. Yang pernah ke umrah, menre umrah, siaga tata makkapala luttu. Hampir 10 jam ya? 12 jam. 12 jam. 12 jam. Siaga kira-kira salo nola di? Berapa pulau yang dilewati itu di atasnya? Onro belana yang namanya Mekah itu. Onro belana. Tapi kenapa toh kita bisa beriman, massahadaki? Luar biasa kita ini. Ya. Dan paling istimewa, tabe idi Indonesia ya. Ye di Indonesia tu istimewa ladde. Istimewa ladde. Tidak sama dengan negara-negara lain. Yang pernah ke Malaysia di sini, yang pernah ke negara-negara tetangga, itu narekko maddeppungi makkue, berkumpul-kumpul seperti ini, itu dicurigai. Dicurigai. Tidak boleh sembarang orang kumpul-kumpul begini. Tidak boleh. Iya. Di negara-negara orang itu gitu. Tidak boleh sembarang naik ceramah di sini, tidak boleh. Harus ada lisensinya. Tidak boleh sembarang orang naik khutbah. Harus punya surat, surat izin. Onro rajinna ko negarana tauwe. Yapo ni di kumaiye. Siapa pu? Nigi-nigi menre. Onro kebebasan beragama di Indonesia luar biasa. Iya. Apalagi, ini yang istimewa ini, tidak ada negara-negara lain. Namu kuara de to gaga. Aga iro? Narekko macawe tama wettue, monewi masijie. Aga napegau masijie narekko macawe wettue? Mangaji yolo. Nappa maga? Nappa massalawa. Nappa bang. Niga pole tana maraja koe? Puraki ga mengkalinga ko masiji engka tau mangaji? Ba mangaji masiji? Tidak pernah itu. Massalawa ko masiji? Tidak pernah. Negara-negara jiran tidak ada yang begitu, tidak ada. Iya, degaga. Makanya narekko engka Ogi, ada orang Indonesia, itu pergi merantau, itu merindukan negerinya. Maladde noddani kamponna, magai. Iko masijinna tauwe degaga moni-oni. Langsung bawai bang. Degaga mangaji. Degaga massalawa, degaga. Langsung bawai bang. Yapo ni idi kumai we. Sitengnga jam melona tama subue. Monini. Mangajini. Nappa massalawa. Iko kampokki iya mangaji yolo. Nappa massalawa. Nappa bang. Nappa mangaji si. Nappa si kame. Jadi tauwe mani narekko de naliccoi. Iko sideppe masijie bolana tauwe mani ko de namelo lo masijie magai. Onro egana ro pangulli. Itu nikmatnya beragama di Indonesia, kanjana. Ya, makanya di luar biasa. Malam ini saya sangat bangga sekali. Luar biasa ini panitia ini. Ye, dipisahkan lakinya dengan perempuannya. Kemudian banyak anak-anak. Tabe, hari ini, ini masih anak-anak ini. Anak-anak. 10 tahun yang akan datang paja anak-anak ya. Tolong mo. Betul atau betul ini? 10 tahun yang akan datang paja ni anak-anak ya. Paja maneng anak-anak ya. Macena darah ni ya. He, kalau lu mana ni? 20 tahun yang akan datang, 20 tahun mangoloe. Ye. Inilah yang akan menggantikan kita. Makanya tidak mustahil okko matu masih atau piye. Okko macorawali, ada nanti di sini on camat. Engka matu camat okko e. Bukan hanya camat, ada nanti yang bupati di sini. Itu tidak mustahil. Bukan hanya camat, ada nanti gubernur di sini. Amin. Jangankan camat, engka matu presiden okko e. Minimal presidenna macorawalie. Presidenna Lotassalo. Presidenna Rappeng. Bapak Ibu sekalian, ada kebanggaan kita di sini. Tapi engka tu kebanggatta idi tu Sidrap e. Engka kebanggatta. Kenapa kita berbangga? Karena banyak tokohnya. Banyak tokohnya, to accana. Mega ladde tu to accana to Sidrap e. Nasaba engka manana, niga mana? Engka manana to macca ko mancaji Sidrap e. Niga sanna to maccana ro? Niga sanna to maccana ko mai? Nenek Malomo sanna. Di Sidrap ini, tokoh-tokoh masyarakat itu mancaji tokoh internasional. Tapi ada di sini, kelahiran di sini. Namanya Umar Sihab. Itu tokoh, saudaranya Quraish Shihab, Alwi Shihab. Itu tokoh internasional itu. Ada di sini juga Hasan Langgulu nasenna. Yang dosen di Malaysia. Orang di sini semua, orang Sidrap. Iya. Luar biasa. Engka dosen ko koe. Oke, monro e. Sidrapena. Namanya Profesor Doktor Kasim Matar. Itu dosenku. Ya. Ya. Ada di Kulo juga. Di sana itu namanya Profesor Doktor Nasir Baki. Ya. Dosen saya juga. Ya. Luar biasa ini orang Sidrap banyaknya. Ya. Tahun 87 ada seminar internasional. Bayangkan ini, seminar internasional, dia memperkenalkan dirinya bahwa saya ini dari Malaysia, tapi saya tidak lahir di Malaysia, tapi saya adalah orang Sidrap. Pae, bangga maneng tu Sidrap e? Bangga orang Sidrap. Dia dosen di Malaysia, namanya Profesor Ismail. Itu naseng iya bukan asli Malaysia, tapi orang Sidrap. Luar biasa. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan cahaya keislaman di seluruh negeri. Bukan hanya di Arab, tapi rahmatan lil alamin. Rahmat bagi seluruh alam. Mancaji pammase ri sininna alame. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam bukan hanya untuk manusia, juga untuk hewan. Pammase olokoloe. Jadi itu Nabitta, narekko engka to calle olokolona, nacacca ladde Nabitta. Engka ero sahaba lairuntu ko Nabitta, weh, mace Nabitta. Nacalle anyaranna. Biasa ki mita anyarang to? Nah. Nacalle anyaranna. Magi nacalle anyaranna ro? Melo issiai de namelo. Melo pake matteke de namelo. Mabbungkilang anyaranna. Weh, macai ladde ro tau nacalle anyaranna. Melo mpuno anyaranna. Irita ko Nabitta. Yamparengngi. Aja pake ro anyarammu tu. Magi memangngi mucere anyarammu? Magi mucalle kade? De namelo isia. De namelo ipake. Maka Nabitta aja lo. Melo kattani anyarangnge. Itu mujizat Nabi itu. Natani anyarangnge. Newa siba bicara anyarangnge ro. Eh, anyarang. Atteko. Magi de mumelo tunru ko pamu e? Makkeda anyarangnge, pekko carana melo? Melo ka tunru. Sieleni napake, napake, napake. De nakenna panreki. Tuli melo mi pakeki, de napanreki. Pekko carana meloki pake massia, melo pake matteke, de nakenna panreki. Makkedai Nabitta napudangi ro punnana, iko na to maggo bawang asenna. Mupake, mupake anyarammu, de naka mupanrei. Tongeng ero, de naka mupanrei. Kada iye tongeng. Akkeda itu namanya menganiaya binatang. Menganiaya binatang. Jadi di mana ki hadir? Narekko engka olokolo ko bolata, engka makkunrai onro caina ko cokina. Tabe, Bo, biasa ka coki ko bolata. Onro caina ko cokinna, natongko lobo. De napanrei. Gangkana mate ro cokina ro. Engka bali bolana mamparengngi. Nalapor ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka makkunrai, maka kanja sempajanna, maka kanja ibadana. Tapi natongko cokinna, de napanrei, mate cokinna, mate temmanre." Maka Nabitta, "Hiya min ahli nar." Bayangkan Nabitta. Itu makkunrai itu lise ranaka itu. Magai? Itu menzalimi binatang. Iyena tu tau tu nago bawang olokolo'na Puang Allah Ta'ala. Tabe, Bu, iko maceki ku cokitta, aja mo kasi mutongko lobo. Tidak boleh. Iya, tidak boleh. Bapak dan Ibu sekalian, jadi Nabitta itu bukan hanya untuk manusia, tapi juga untuk binatang. Jadi narekko runtuki olokolo, aja nigo bawang olokoloe. Ye. Kenapa? Karena ternyata binatang itu semuanya bertasbih. Itu olokolo itu mattasabbe maneng tu. Engka siddi nabinna Puang Allah Ta'ala, namanya Nabi Daud. Niga missengi koe? Niga ero Nabi Daud? Ada yang tahu? Ada anak-anak yang tahu? Niga ero asenna Nabi Daud? Siapa itu Nabi Daud? Niga missengi? Tidak ada yang tahu? Nabi Daud itu ambo'na Nabi Sulaiman. Desa moto? Ambo'na Nabi Daud, mattengngangi tudang-tudang, pada idi tudang-tudangi. Magi na tampeng ka alati ku yolona. Alati, desa mo alati to? Engka alati ku yolona. Makkeda Nabi Daud, aga tosi guna-gunana pancaji Puang Allah Ta'ala alatie? Manre bawang tana, purasi manre jambasi, purasi jambang matinrosi. Magi na tappa mette alatie, tasselengi Nabi Daud. Mette alatie, ya Nabi Allah, Nabinna Puang Allah Ta'ala, messammo iya. Ilalenna sessa siwennie, wekka 300 ka mattasabbe ko Puang Allah Ta'ala. Wekka 300 ka mattasabbe ko Puang Allah Ta'ala, de nakena kurang. Bu, Bu, bisa maki mattasabbe? Apa itu tasbih? Subhanallah. Aja mero nakalaki alatie. Alatie de nakena kurang mattasabbe 300 dalam sehari semalam. Jaji narekko engka tau iyawana 300-e mattasabbe, mega mopi tasabbena alatie na idi. Bu, melo kataneki. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Marejjing ga atau magampang? Marejjing atau magampang? Magampang di? Bapak-bapak, coba subhanallah, subhanallah, marejjing atau magampang? Marejjing atau magampang? Magampang to? Ya. Makanya selalu bertasbih. Nanti hari kiamat, nanti hari kiamat, mega to sesse alena. Magai, wettunna itimbang amalae, ditimbang amal. Lai timbang mana moto amalata iya? Termasuk yang memberatkan timbangan adalah pataneki timbangan seri modinna Puang Allah Ta'ala adalah kalimat subhanallah. Subhanallah walhamdulillah. Ini deh. Maka Nabitta, subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Nah, iya subhanallah, alhamdulillah itu memberatkan timbangan. Padahal maka gampang. Maka gampang. Marejjing moi manre sokko. Eko manre sokko tu melo pa iceppa, melo pa kunya-kunya, melo pa yemme. To? Pura siemma matu messo, melo siki jambang. Yapo naye, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. We, gampang paga. Gampang paga ro kagero. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ero pale idi, ummana Nabi Muhammad magampang ladde tama suruga. Magampang tama? Magampang tama? Tapi magampang to tama ranaka. Magampang tama suruga, magampang to tama ranaka. Gangkanna makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, aga passabareng na mega to tama suruga?" Makkeda Nabitta, "Taqwallah wa husnul khuluq." Iya dua. Iya dua mega to tama suruga. Taqwallah wa husnul khuluq. Metau yokko Puang Allah Ta'ala, napakanjaki ampe kedona. Nigi-nigi to pakanjaki ampe kedona, itu salah satu jalan untuk tama suruga. Makanya Nabitta diutus oleh Allah itu adalah untuk menyempurnakan akhlak. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Nakkeda Nabitta, "Iutusoka ko lino ingi, meloi sarekkuammengngi upassukkui ampe-ampe makanjae." Makanya di dalam balasanji itu, khalqan wa khuluqan. Nabi itu sempurna bentuknya, sukku ancajingenna, nennia sukku ampe kedona. Bu, engka cami ku bolata? Engka cami ku bolata? Siaga caming? Mega. Tapi bapak-bapak, bisa muki maccaming? Aja lalo taccaming nappa lo masiji. Accaming yolo. Bu, narekko engka bapak-bapak lo masiji, suro maccaming yolo. Magai, banyak kejadian. Mapperri-perri lo masiji de naccaming. Sisenna lettu masijie, nasengngi sujjadanna tottong. Aga pale? Tania sujjadanna tottong. Lettu mani ku masiji, melo palo la tania sujjada pale. Dasterna benena. Jadi hati-hati ki bapak-bapak e. Accamming ro nappa lo masiji. Ya, accamming iyolo, pakanjaki. Ya. Narekko maccammingngi, niga tappa taita? Niga tappa taita narekko maccammingngi? Tappata to? Tappata. Agatta taita narekko maccammingngi? Wajah kita. Tappata. Makkeda agamata, narekko maccammingngi, aja nato maccamming bawang. Aga pale? Engka sikkiri makanja ibaca. Nigi-nigi baca sikkiri, insyaallah tappana ero, tappana meloi pasicoco sibawa ampe kedona. Ada nana yang hafal? Coba nana. Ada yang hafal doanya ketika bercermin? Ada yang hafal, saya kasih hadiah. Ada yang hafal? Ada yang hafal? Coba ke depan, melo kalbeng hadiah. Ini, ini, ini. Doanya ketika bercermin. Ada yang hafal? Ah, melo kalbeng hadiah. Ya. Ada? Ada yang hafal? Ya, ke depan. Wah, mega diakui. Hai, dia berani. Terpaksa pertama pemeng. Coba kita sama-sama baca. Allahumma. Allahumma. Kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Tapalani? Depa. Coba diulangi. Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ada mi sudah hafal? Ada mi? Ah, siapa yang hafal? Saya kasih hadiah. Desi gaga? Dipottama situ ku dika menre. Nah. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi setiap maccammingi tabaca iro. Cenning rara naseng tomatoatta. Ya, cenning rara. Napagguruangi Nabitta. Iya. Magai naibaca iyaro, sarekkoammengngi sicocoi tappata sibawa ampe kedota. Narekko makanja taita tappata, cantik taita tappata, magaretta taita tappata, supaya makanja toi ampe kedota. Narekko engka tau maka kanja tappana, maka cantik tappana, tapi dena makanja ampe kedona, makkeda tauwe, makanja sa tappana, makanja sa, tapi sayang, sayang seribu sayang. Sayang seribu sayang. Dena sicocok. Iye tosi narekko taita tappata de'na makanja. Tuli tetangga de'na makanja. Hidung penya, matanna de'na makanja, de'na makanja de tappana. Makkedai tomatoatta, pakanjaki lalo ampe kedomu. Sikaruangngero, pakanjaki lalo ampe kedota. Magai? Narekko de'na makanja tappata, de'na magerta tappata, de'tona namakanja ampe kedota, makkeda tauwe namessangi. Namessangi. Majatoni tappana, majatoni lempakoso tawana. Lempakoso de'gaga. Padahal yang menjadi nilai seseorang naik, tarenre angkena tauwe, itu karena sifat ampe kedona tauwe. Ampe kedona tauwe. Iye. Makanya agamata memberikan pedoman ini. Iyero idi sellengi, umma Nabi Umma, pakanjaki laloi ampe kedota. Biasa engkalinga caritana Iblis. Tessama Iblis to? Itu Iblis, itu penasehatnya malaikat. Bayangkangngi, alena penasehatna malaikat. Itu dulu bukan Iblis namanya, tapi namanya Azazil. Azazil. Alena pangajari malaikat. Begitu tinggi derajatnya. Tapi kenapa iselle asenna? Magi pale iselle asenna? Wattunna pancaji Nabi Adam, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Meloka pancaji tau sebagai pengganti nanti mengatur alam ini. Weh, tappa engkaro malaika'ro. Makkutana memenni. Makkutana memeng ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda meloki pancaji tau. Meloki pancaji tau maddosa-dosa ku lebona tanae. Siuno-uno matu. Siuno-uno matu itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai seluruh malaikat, sujukko mappakaraja. Appakarajako ko Nabi Adam." Semua malaikat waktu itu semuanya sujud. Mappakaraja maneng. Illa Iblis. Kecuali Iblis. Weh, de namelo. Gangkana itanai. He, magi na de mumelo mappakaraja ko Nabi Adam e? Magi de melo? Makkedai Iblis, "Ana khairum minhu." Lebbi makanjaka na alena. Saya lebih baik dari itu. Ana khairum min nar. Khalaqtahu min tin. Nabi Adam ini silalona ipancaji. Ipancaji okko tanae. Saya diciptakan dari api. Api lebih tinggi nilainya ketimbang tanah. Cai paga Puang Allah Ta'ala. Onro caina Puang Allah Ta'ala, assuko. Assuko pole ri suruga, de gaga onromu koe. Coba, magi nipessu pole ku suruga? Engka koe. Namanya bangga, engka atakabborokeng okko ilalenna atinna. Atakabborokeng asenna. Nangga alena makanja ladde. Nangga alena lebih pantas. Nangga alena lebih pintar. Nangga alena lebih baik. Inilah kata-kata de napoji Puang Allah Ta'ala. Tabe, tabe, tadampeng aja. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Di antara manusia kita ini, di antara manusia, mega tu biasa tau, biasa tau. Narekko werengi kelebihan cedde, aga je biasa kelebihanna tau e? Engka cedde waramparanna. Aga pi? Engka cedde waramparanna, engka cedde paddissengenna. Aga pi? Engka cedde kedudukanna. Innal insana layatgha, kata Allah. Sesungguhnya manusia terkadang melampaui batas. Biasa tauwe mabbangka-bangka. Nale atakabborokero. Ada kesombongan di dalam dirinya. Magi naseng Puang Allah Ta'ala, "Innal insana layatgha arra'ahu istaghna." Ketika manusia melihat dirinya, naita alena, Engka cedde kelebihanna. Tabe, taddampengeng ya. Ketika manusia melihat dirinya seperti itu, biasa tu engka kesombongan. Bagaimana bentuk kesombongannya? Nacapa-capa tauwe. Inilah yang paling berbahaya ini. Ketika menganggap hina orang, menganggap rendah orang, natuna-tunai tauwe. Magi natuna-tunai tauwe? Nasaba naseng alena engka onro-onroanna. Nangga alena engka paddissengenna. Nangga alena engka kedudukanna. Dan itulah mancaji mana warisan dari iblis. Degaga onronna suruga. Tabe, Nabi Musa alaihissalam pernah diberikan pembelajaran dari Allah. Tabe, anak-anakku e. Tissemo Nabi Musa? Ada yang tahu? Tissemo Nabi Musa? Ada tahu siapa itu Nabi Musa? Nabi Musa itu adalah anak angkatnya Fir'aun. Anak angkatnya Fir'aun. Nabi Musa pernah merasa-rasa engka cedde kada we. Macca kaje sedding. Bayangkan ya. Mannawa-nawa mi, mannawa-nawa mi. Langsung ditegur oleh Allah. Yampar ku Puang Allah Ta'ala. Eh Musa, loko magguru. Itu paddissengemmu tu. Cedde ladde mupa. Loko magguru. Sisenna lo magguru Nabi Musa. Maccioi magguru ko Nabi Khidir. Ai, degaga angkena paddisseng Nabi Musa. Tidak ada nilainya, tidak ada nilainya ilmunya dibandingkan ilmunya Nabi Khidir. Makanya tabe di mana ki hadir. Aja lalo gaga. Idi manengngi. Termasuk ibu-ibu e, tabe idi ibu-ibu e yang punya anak, aja lalo tapudangi anakta. Di, tapudangi anakta. Karena missemmo, mega ladde tu jasamu ku iya. Iya tu jajiakko, iya tu tampuko, aja tapudangi anakta makkoro. Aja. Magai, iko macca tu anakta nabaliki. Nabaliki. Makkeda anakta, "Nih, niga memang suruki?" Aja tapudangi anakta makkoro. Ya, tidak boleh. Kenapa? Itu namanya membangga-banggakan dirinya. Tidak boleh menyebut-nyebut kebaikan kita di hadapan anak. Termasuk tabe, idi lakkai. Aja lalo to toli tapudangi beneta. Makkeda, aja toli maccapa-capa, iya tu massappa. Iya tu makkalo, aja tapudangi beneta makkoro. Aja, tidak boleh. Tidak boleh selalu menyebut-nyebut kebaikan kita. De nawedding. Engka to gaga, Pak Bu, de nawedding yengngerang. Uppanna-uppanna tengngerangi, allupai masija. Agero, nomoro seddi, pappedecetta okko tauwe. Aja tengngerang. Yang kedua, pappejana tauwe ku idi. De nawedding yengngerang. Nigi-nigi to mengngerangi simata napaui, pappedecenna ko tauwe, cappu appalanna. Tengngerangi ro? Iya. Maka demi semmo. Iya tu pagguru ko macca. Iya tu maleko modala musogi. Aja tapudangi te makkoro. Cappu appalanna. Degaga appalanna. Iyaro napudangi ki ibu, aja lalo tapudangi anakta. Kada iya tu tampuko, iya tu memanakako. Ah, aja. Termasuk kita ini. Yang kedua, aja tengngerangi pappejana tauwe ku idi. Nigi-nigi to simata mengngerangi pappejana tauwe ku idi, iyena tu tauwe de namelo nasale lasa. Selalu sakit itu. Magi, tuli melo makkamalo. Ada dendam di dalam dirinya. Maka de iyena biasa pura makkadeka-deka. Iyena biasa pura rempaka. Iyena biasa pura peddirika. Aja tengngerangi, tallupai, lupakan itu. Iyena ampena Nabitta iye. Ampena Nabitta iye. Tapalemba lalo iye. Uppanna-uppanna engka to pura makkeda-kedeki, pura peddiriki, pura napeddiriki tuli mengngerangi. Biasa tu de namelo matinro matatta. Uppanna yuamba yanu iye. Uppanna je uppanna iye, tuli melo makkamalo. Itona ri diogi makkarejji makkoro. Makkeda marejjing apa naseng itu? Marejji ga iro? Marejji allupai di? Nasaba engka adanna Ogi makkeda, mo melle bukku toni, iremme santa bunga, temmaddasa toni. Bettuanna ko puraki sipoji-poji, naluru sibombe-bombe, ae, meloki matti sipoji pemeng, de na melo makanja. De na melo makketta. Magai, mareppai okkoe. Mareppai. Makanya tabe, aja lalo gaga to reppa atinna tauwe. Aja gaga. Uppanna panangka to musolangi atinna tauwe, masolangi koe, de nulle makketta pemeng itu. Pada kacae. Iku kaca mareppa, de nulle siama pemeng. Kalaupun siama pemeng ero engka bekasna. De nulle mallupai tauwe itu. Jamaah dimuliakan Allah. Agama yang dibawa Nabi Muhammad adalah agama Islam. Nelorengngi agamata ye, aja gaga mate. Jangan meninggalkan dunia ini kecuali salama manengngi. Salama manengngi. Bagaimana tandanya orang yang selamat? Ayo nomor seddi. Ini yang sangat penting saya sampaikan. Narekko meloki salama nomor seddi, aja gaga tau mate sala inreng. Bu, de toro gaga inretta? Engka? Engka cicilatta? Tabe di, aja lalo gaga tau mate sala inreng. Ye ku engka inretta tawaja masija. Tawaja masija. Aga sabana? Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko engka sahaba'na mate, na engka inrenna, de gaga mpajarengngi, de namelo Nabitta sempajangiwi. De namelo. Saya tidak mau salatkan ini kalau masih ada utangnya. Kenapa? Utangnya itu ketika dibawa mati, dibawa mati, apalagi dibawa nanti di padang mahsyar, bangkerro tauwe. Bu, aja lalo tacapa-capa inreng sisebbutta rupiah. Jangan menganggap enteng yang 2.000 itu, yang 3.000 itu, yang 5.000 itu. Jangan. Magai, iyanatu matu 2.000 nasaba napabangkerroki Puang Allah Ta'ala. Narekko lesuki matu ke bolata, tabe, tadampengaye. Narekko mi lesuki matu ke bolata, tatangnga-tangnga maneng ero ko bolata. Tatangnga ku yawa bolata, tatangnga ku yase bolata. Siapa tahu engka aga-aga ko bolata, tania anutta. Pekerjaan rumah, Bu, ya. Iko lesumi ko matu tatangnga ero. Ai, tania anukku ye. Palesu lalo masija. Puraki mappabotting, engka mopi pennena tauwe. Palisu masija. Engka mopi sinruna tauwe, palisu masija. Wih, masiri apa ni palisui? Mettani. Engka topa asenna. Aja ni dipalisui. Niga pale? Anakta tasuro. Tapi tassanggarakang yolo. Tassanggarakang yolo. Akkabuaki beppa. Pura tassanggarakeng, nappa tapudanni anakta. Nah, engkai pennena bali bola, ah? Tapalesuangi matu. Ya, tapalesuangi matu. Insyaallah. Insyaallah pasti marennu magi engka sanggarana. Tabbeppangengngi yolo. Daripada iyanatu matu agaga itu mappanrasa-rasa. Menreki ku bolata, taddampeng yang pensiun. Biasa leka pensiun tau engka mopi anu kantorona kuro bolana. Engka mopi motor dinasna, depa napalisui. Engka mopi laptopna kantoroe, depa napalisui. Malang ka tau ita pensiun wi, engka mopi mobil dinasna de napalisui. Tania anutta itu, anunna negara e, palisuni mage pensiunni. Itu kan makaru kumai. Itu gaga. Jangan ada barang di rumah kita bukan milik kita. He. Bu, lunas maneng mo wajajutta ye? Hah? Lunas maneng mo? Ye. Biasa tu, dena lunas, ye. Engka ero tau ro mammotoro. Hei, magi nakkoro oninna motorota idi lele, lele seddi oninna motorota. Makkeda memang oninna kada makkeda seddi, kredit, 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 kredit. Kada depa naleppo, Pak, depa naleppo. Nih. Tabe Budi, narekko degaga duita, aja lalo to massipa to sogi. Ulangi pemeng. Yeko degaga duita, aja lalo to massipa to sogi. Tapi narekko mega duita, aja tapakkasiasi aleta. Banyak orang sekarang banyak uangnya, makega duina, napakkasiasi alena. Weddinni manre bale loppo, we, bale bece-bece nelli. Bale bonya nelli. Iya masempo na maroa. Weddinni melli bale loppo, weddinni mabbolo loppo, weddinni make gaga. Tapi napakkasiasi alena, nassekke ketiga rona. Weddinni iya nyameng-nyameng gaga, we, toli naponri kantong gaga. He, manna kamakuaro? Makega duina napakkasiasi alena. Niga memang mo tarong dimu. Mate ko matu, tauwe mi malai. Mateki bajana sangadie, tauwe mi mala maneng tu gagatta. Makanya selama kita masih hidup, namega duita tanyameng-nyamengiwi. Alliki anre makanjae, loki jokka, eko mega duita tabe bul, eko mega mo duita, biasaki ko bolata masussa-sussa, loki ma hotele. Loki koro aga senna ke, hotel aga senna ke? Hotel Sydney, aga pi koro, hotel aga senna ero. Loki ma hotel si balaketa. Lo ngaji seddi ma hotel dena ke sama hotel. Loki ma hotel koro. Magi, mega mo duita. Alliki pakeang makanjae. Loki umrah, loki tana marajae, keliling duniaki, magi, mega mo duita. Iyami narekko makurang duita, aja to massipa to sogi. Makurang duina, tuli melo ko tona, gangkana kainrengeng, maccicil, degaga. Iko awal bulangi mecawa-cawa mo, maka kanja narekko awal bulangi, iyami narekko mattengnga bulanni matu, mappammulani macukka. Siasenna akhir bulang degaga, masuk pappani tappana. Magi, engkani passinge'e. Jaranni monro bola magi, de namelo engka passinge. Aja lalo tapanrasa-rasa aleta. Makanya ajaran Nabi itu, hiduplah yang sederhana. Sederhana. He. Yasengnge sederhana, meloki manre nengka. To? De to minreng-inreng, aja. Aja to minreng, toli minrengi. Engka tu tau toli mallangkana mitero. Nengka ga toli minreng si. Tabe Budi, itu narekko minrengi tauwe macawa-cawa. Wuh, maka kanja cawa-cawana. Sisenna matu isingai magani. Teddengi cawana. Malangka tau, macai ku isingai. Kare, cedde to me toli massinga-massinga. Wih, wettunna minreng macawa-cawa. Sisenna isingai. Dena makanja batena. Tabe. Ajaran Nabitta, salah satu orang yang terbaik adalah orang yang bagus caranya membayar utang. Nigi-nigi to kolinai, kainrengeng namate pada salama. Siladdaki. Termasuk salat kita, tabe. Itu narekko to massempajang sitongeng-tongenna makkamaja inreng itu. Inretta itu. Jadi nigi-nigi engka umma'na Muhammad, de nassempajang, de nawaja inrenna. De nawaja inrenna itu. Nih, inretta itu. De gaga temmessu mita tanja kecuali kita sudah berjanji. Majjanci ko Puang Allah Ta'ala. Alastu birabbikum. Dego melo mangaga iya puammu, melo sompaka. Qalu bala syahidana. Meloka Puang, meloka sompaki. Iyanaro jancita laleng pettang senna, sada mammulanna tauwe. Sisenna massuki mita tajang, mega to takkalupa. Makanya narekko anak-anak mate, depa naballega mate, itu anak-anak itu depa gaga dosana itu. Tama suruga itu. Tapi narekko idi macceppi nai, idi majjanggo nai. Pura maneng itu majjanci ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tawaja inretta, inretta itu meloki sompa Puang Allah Ta'ala. Jamaah mulia yang dimuliakan Allah, terakhir. Idi maneng ki hadir. Pesanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga pesanna Nabitta? Tapakanjakiwi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapakanjaki hubungatta sibawa padatta rupa tau. Dua ye, de nawedding massarang. Aja nasoalini. Sempajatta maka kanja. Maka kanja ibadana, tapi sesama manusia de namakanja. Atau ada orang sesama manusia bagus, mamase-mase maka kanja padanna rupa tau. Tapi de tosi nassempajang. De nassempajang. Tessamo iyaro narekko engka tau de nassempajang. Tessamo engka asenna ko korangnge. Tabe, taddampengengngi. Engka asenna tau ko korangnge narekko engka tau mangolli Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Aga bettuanna ro? Lo manenni massempajang. Hayya 'alal falah. Laono memmala saro. Mangolli goro tau iye. Pakkedena Puang Allah Ta'ala. Engka tau de nakedo-kedo. De nakedo-kedo. Tabe, nigi-nigi to bangngi pabbangngi, de nasalai jamanna, maggalung mato paggalungngi, mappagguru mato gurue, makkantoro mato pakkantoro, de nasalai jamanna. Iyalengngi aseng ku Puang Allah Ta'ala. Meloki missengngi, niga asenna ku Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal insana li rabbihi lakanu," lakanu, iyalengngi aseng ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau bangngi pabbangngi, de nakedo-kedo, lakanuda asenna. De to gaga lakanuda ko mai macora wenni? De to gaga? Ha? De to gaga lakanuda ko mai? Bangngi pabbangngi de nakedo-kedo. Aja mo tajello tau matu ku lesuki kade. Iyena lakanuda asenna ye. Macam kasi bali bolata. Tugasta memberikan penyampaian kepada mereka untuk selalu berjamaah. Jamaah dimuliakan Allah, masih banyak yang sampaikan namun waktu yang batasi kita. Mudah-mudahan apa sampaikan pada malam hari ini ada berkahnya buat kita semua. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman mubarakan aminin. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini, ya Allah, pertemuan yang Kau rahmati dan Engkau ridhoi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Rabbana syrah lana sudurna wa yassir umurana. Ya Allah, lapangkanlah hati kami, ya Allah. Mudahkanlah segala urusan kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa pemimpin kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Jauhkanlah kami, ya Allah, dari siksaan api neraka. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.